En información del mundo, más de 100.000 personas están sin energía eléctrica tras la llegada de la depresión tropical Nate a la costa sur de Estados Unidos. Según el Centro Nacional de Huracanes de Estados Unidos, la tormenta registraba vientos máximos de 35 kilómetros por hora. En su paso por Centroamérica como huracán, Nate dejó cuantiosos daños materiales y casi una treintena de muertos. Es la tercera tormenta en afectar la zona después de los poderosos huracanes Harvey e Irma, que dejaron decenas de muertos.